Aki ta un par di hende ku tin ku ta manipulá den e kaso aki pa asina ei hustisia di klase prevalesé na Kòrsou. Esei ta mi manera di pers komo bisa di di ku mi ta pensa ta kua kos ei ta bayendo i mi ta spera ku mas lia posibel lo bini otro hendenan si ku ta hasi ku no ta hasi daño na hustisia na Kòrsou. Manera bo sa den e revista Inzicht ya kaba OM a bisa ta kon e ta operá. E ta operá basá riba e TG òf TBO team ku nan mes a bisa, nan palabra ta bisa ku nan t'ei pa kousa konsernashon den komunidat, verontwaardiging den komunidat. Anto ya esei tin ku bisa bo tur kos ta kon e hustisia di Kòrsou ta funshoná. Meneer Serphos, kon kon a bai ku e veredikto awe den bosnan, ke men pa ku bosnan? Eva, bo ta tei, bo ta tei henter e proseso fe kuminsamentu, eerste aanleg, te awor ki hoger beroep ke tu bai bo tei, bo a tuma nota di tur kos. Ministerio Públiko ta satisfecho. Mi por bisa ku nos ta di hubilo òf sumamente kontentu, no, no, nos ta satisfecho ku e veredikto. Nunka no ta great pa un hende kai será. Dus awoki tampoko nos no por ta kontentu, satisfecho sí. Manera bo a tende, señor Schotte a keda kondená konforme e demanda di Ministerio Públiko, ounke el haña vrijspraak pa e parti di pasaporte, tòg Hof, e tres huesnan ku a analisá henter e kaso di nobo, tòg a yega na e mesun kondena, 3 aña di prizòn i 5 aña ku no por partisipá na elekshon. Satisfecho. Mi ta kere Ministerio Públiko ta satisfecho, pero komunidat tambe por ta satisfecho ku hustisia a vense. Pa loke ta trata señora Van der Dijs, el a haña vrijspraak pa e parti valsheid in geschriften i nan tambe ta mira si ku e nan si korte a tene kuenta ku esei i e kastigo a baha. El a anteriormente el a haña 18 luna di kua seis kondishonal, awor aki korte a bah'é pa 15 luna di kua seis kondishonal. Dus einan si bo ta mira ku un redukshon a bai pa señora Van der Dijs. Sumamente decepciona. Eigenlijk nos ta decepciona foi e dia cu nan wijs af nos peticion pa tende e testigo Pelicano. Anto djenan eigenlijk nos no haña ni un fair chance mas, mi ta kere. Dus loke a pasa awe, nos por eigenlijk spera tambe. E ta di lamenta cu no tin husticia den e pais aki. Aparentemente ora bo no ta fit den e sistema di cierto hendenan, e cosnan aki ta pasa bo. Den sala tabata un señal ku awe nan no ta laga otro kai. Anto kiko mi ke men ke sei, ku henter siudadania di e pais aki, mester tin miedu di lokual ta susediendo awe den sala, Maria Bisele nechi, ora un polítiko, òf ora abo, òf bo yu, no ta fit den sistema, hulandesnan ke restrukturá e pais aki, djawoki pa dilanti, i vooral den kaso aki, ku ami, komo 7 aña pasá, e promé minister di e pais aki, nan ta take care di nan mes ora nan hasi fout, anto nan ta take care di esnan ku ta stroba pa nan por hervorm e pais aki manera nan tin mester. Den kaso aki, ku mi, na momento ku bo ta sirbi un kousa polítiko di un bepaalde direkshon, anto nan no gusta, nan ta handle bo. I awor aki nos ta wòrdu di handle. Mai ku mi ta hañ'é onrechtvaardig, e ta onethisch ku hende ku ta den bo kaso, ku bo a kuestioná su PV na diferente okashon, ta sinta einan komo waarnemend AG. Ta un kos inaseptabel, anto ku ta wòrdu permití den e pais aki. Bo a wòrdu akusá i hañá kulpabel pa e jammers nan. Bo a duna un splikashon si p'esei. Kon señora Van der Dijs a sinti su mes awor aki mirando tur e kosnan ku a keda tòg riba mesa? Bon, ta inkomprendibel paso jammers, ja, no admití ku tin jammers den mi kaso, sin problema tampoko. Pero mi tin un problema si ku bo ta bisa mi ku m'a duna mi na wetwassen. Un kos ku mi sa ku mi no a hasi, e kos ta onderbouw tambe ku rapport, no ta mi ta bisa, ni Gara ta bisa, ni mi abogado no ta bisa. De eksperten hulandeses ta bisa, ku no tin sprake di verhulling ni di wetwassen. Anto toch, masha fásil mes, nan ta wals eroverheen, nan ta tuma un desishon asina. Kos ta inkomprendibel. Tipo pasa? Danki.